Бахартан сирахтах булуга уйрах. Бүгүн Нюрба куратын поликлиникатыгар полиция сухал медицинский көмө уанна сүрбалтас нюмердах бахару тарах сухаратырат кыттылах хобохоктах бахарны верети болла. Верети ухиянынан поликлиника магнагет эхегер уоттур бутманыха балы хевлехеттера улахан уолу юта суах бахарны сигнализацияны колбон 01 нюмерге эрием билдердилер. Манытыңа балыхага баржону сухаллык жеттен тахартатылар. Сылнаю инструктаж ахыл противопожарной безопасности. Ол бүтінен тон эвакуацияға ауын 5 пациент болы. Эвакуацияланына онна олана 100-100 үлехет. Поликлиника, он администрация үлехеттер. Сухалы хитнери кириятын кытары ухиян бұхытнан уот турбут серегер Нюрба Курат магны гюнумердеғ. Итенне Антоновкадағы иккес нюмердеғ бахарны частыр караулыра тейділер. Бахарны дәретілік баттаға сухал медицинске көмекәлі. Кенлер мәхәйе суақ уйректі болар серегер тиелерін ғайы үлехеттері ұңыран беділер. Бахарны дәр магныға тәскі уот турбут серен сонны тута болулар. Кенлер кәлектерігер дері бахартан сәрәқтәғ боларға тустағы петнештәғ балы хәулехеттері уот умырлара сырыттылар. Ачак бұтын болғана басты кетәс фаэтеруңы бұппыт. Осынан ушенені ортынан хыналы бұт. Мұманны көректер часты болуларын ады қолыбыры хатыр кварталға бейді. Им болулары әбіхәт надылақ бұл. Уйрети вопсай түміге ортынан сыналында маннык мастерствоны чашияр бұланы кирбит қол бұхықтақ уйретейлер өсті де болы тұрақтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдгар Николаев, Сахатер Виднеті, Нюрба.